subscribers lan, numan moilan te hatüopa channel hüyange hatüopa video kaiye pone yahpu china tamnang. Üwangne numan moilan te map yuhupu-a, hipak laolinge hatüopa channel me video lan update ne yemengpe ngohyangki. Christmas hei New Year season ngoitepu-e, keme yongpu ma ngohpu jingne hüke-a video lan update ne yemengpu-a hatüo jingne ngohnang. Tüokhei numan moilan-e ümeng win phao she ipu hatüo üwangne jai tamnang. Nyi shepupa me, üyin Tingnok noksa hüyange hatüopa Konyak News Channel mepu numan moilan te wangpeng üla salam jaine tamnang. Tenyih taowe hatüopa video yah-e peipu-a, advice yeji, suggestion nehoi yeji, hüyangpoi jai ja jingne encourage ne menglak jingne she hatüopa video yah-e peipu ngohnang. Ünyei ne teman Konyak jingne teningpu 2024 wangpeng-a moihemanpu üne okkeshangpu wangpeng ne menglak jingne she, teman moilan-e ja hei ja jingne yoppu me taijam taiphong ngoh hao she ilak jingne she hatüopa video yah-e peipu ngohnang. Sha tao ipu ke, teningpu wangpeng-a hangke iye okkeshangpu üne moihemanpu wangpeng ne menglak hatüowa taowe point wise me share hu-e teinangki. Number ja me, teman moilan-e well plan ngohlak wongpong. Family me jia, society me jia, üne organization me jia, teman-e tening 2024 wangpeng me hanghe linglak-e hatüowa teman-e tematai well plan ne mengange ngohlak wongpong. Christmas hei New Year season pa me, Konyak ching phi mepu organization liliye, society liliye, teningpu 2024 wangpeng me linge jone tailak jingne she, general meeting kihpu me, sessional meeting kihpu me, resolution lan, ngaokhamlan adopt yange, hüke-a linglak, hüke-a linglak, hüke-a linglak she iyange pass shange ngohnang. Hatüo te teman well plan, tematapu she inang. Hüke teman aope tematalak kei, teman-e lingpu toisha me okpu ngelak. English proverbs ja me ipu-a, well plan has always successful outcome she ipu ke, teman aope temata toi linglak kei, hüwante üküm khama okkeshangpu ngelak. Tüoke, Konyak woinyu woipalan, üne chingphi mepu woinyu woipalan-e, yoiyoi yaphan me, yoiyoi society, yoiyoi organization jingne, ke tematapu ngohkema, teningpu wangpeng-a moihemanpu wangpeng ne, üne okkeshangpu wangpeng ne menglak she ipu, hatüo üwangpa points me hatüo jai tamnang. Üne nyi shepupa me teman-e tai sapsapu ngohlak wongpong. Sha tao ipu ke, taowa juteih ümei, wanpan ümei phayapoi, nang mepu juteih ümei, wanpan ümei taoyapoi, teman-e well plan ne mengyange, teningpu 2024 wangpeng me hüke linglak, hüke linglak she iyange well plan ne ngohyapoi, teman aope jai ja te respect ne mengpe, jai ja phei tai sapsapu yenanglak kei, hatüo teman-e tematapu, teman-e plan ne mengpu toishaolan-a hatüowa jajang ta ne menglak. Tüokhei tao ihipu-a, teman moilan-e jai ja te respect ne mengyange, jai ja phei tai sapsa-e, aope toi linglak kei, hatüo me ülong ngaiye toi ling oklak. Ünyei ne Konyak woinyu woipalan-e, Konyak jatnyu jingne ngaowante, Konyak jatnyu jingne toi lingwante, juteih ja, wanpan ja, ju ja ne mengyange toi ling kema okpu ngelak she, taowe tai okpu hatüo ja ngohnang. Ünyei ne teman-a politically yoiyoi ngohnang, hatüowa kahtoknyu wanglam khei politically yoiyoi ngohnang. Üne teman geographically yoiyoi ngohnang. Ngao me nehoi teman-a Konyak jatnyu-a yoiyoi ngohnang. Hüke ngohyapoi teman aope juteih ja, üne wanpan ja, üne toishao ja jonyange teman Konyak jingne aope yongyapoi, mi-o teman iye shilak, üne teman lingpu toishao me hüko hüko okpu ngelak she, taowe mongham taipu, hatüo teman moilan-e jaiyalak jingne she encourage ne mengpu hatüo jai tamnang. Lüm shepupa me, taowe tai okpu-a points lan ma ngohnang, hüyangpoi taowe tenyih-a points lüm hei share ne menglak. Ükimpa points-a teman moilan-e ünyei ne woinyu woipalan-e Kahwang shinglak wongpong. Kahwang temante üyin phapa, Kahwang teman-e hipak phi me taitei lok wongpong. Hangne she kema, Kahwang shingpu woinyu woipalan-a yoiyoi ngenang. Iman lingpu toishao me, iman keme yongpu me nehoi, iman ta ngapu me yoiyoi teman-e ngeyongnang. Kahtoknyu education-a, kahtoknyu knowledge-a teman-e saknang. Sha teman-e shonpu, hayimlan, laipan te shonpu-a, hatüowa kahtoknyu education, kahtoknyu knowledge saklak jingne teman-e hüke shonpu ngohnang. Hüyangpoi aope, Kahwang shingpu woinyu woipalan-e, iman-e ngao ngaowante, iman mepu juteih teman-e taowante, iman-e ngaopu-a, iman-e phapu juteih-a, konjong pheipu phanang. Konjong-a hatüowa Kahwang mepu hengao ja ngohnang. Hatüowa teman-e sakne yoklak. Tüokhei, woinyu woipalan ünyei ne, Konyak jingne ngao ngaolaklan, Konyak jingne toishao linglaklan, Konyak jingne yonglaklan, numan me Kahwang om kema, aope-o numante waotüo shihaine yetamlak, aope-o numante yemei sheiki ilak. Tüokhei ünyei ne woinyu woipalan numan-e Kahwang shingyange ngao ting me, Konyak jingne yongwante, hüyange ülao jat jingne yongwante ngao ting me, hüyange Kahwang shingpu me yong kema, tenyihpu wangpeng-a teman moilan jingne oke shangpu, üne moimanpu wangpeng ne menglak she iyange, taowe ünyei ne Konyak kahtalan teman moilan te encourage ne mengpu ngaolan, hatüopa video kaiye peipu ngohnang, leipulan numante minyong phanang.